Haidi hengke seng elembang ni kok khanagayano kaito ni kok thairongno kothoma kaham mathai berem dok betang chuku ni simi chitham aboni bagui norok omotui khe suri sandi sukna hani o chini apha nini mung kwthar surijak thung nini ha phaithung nini mujungtui sukna hao wngma hai o hao ahai nungthung tini nangmani chamung chungno rudi buichini hamya khlaimano chung nakartui nungmo chung hamya khlaimano nakardi chungno belai kheta amjokdi phia hamyani yakni katirdi tei tamni hwnkhe ha phankrak tei chung sasa mol brum brum bebak nini mangse amen nung ang chungkhe kapal kaham tangi hwnkhe chung kaitoni hamjangma bisingo tongo haikhe chung kiriya wanayawi o hao tongui mano chung kiriyawi tongui mano tangi hwnkhe elimbago chung nugo jisaya bwsabo berem bwsisa bwtang chio kaitor sao takiridi ang nungbai tongo bwkhata baidi tamni hwnba angni ni kaitor angnono phananai angnono chubanai angnono ani kwplai yak baikhe romui tonai aboni bagino elembagni o kok thaino naikhe chung sawi mano tangi chini mungsa bo kiri thai kwrui takiridi ang nungbai mang tongo hwnui Bible o sao aboni bagino chini mungsa bo kiri thai kwrui tangi hwnkhe kaitor chungbai tongo phangnang kaitor buji chini phiyok naisa chini poitono rabro naisa tongphlainai kaitor bo Jehovah bo chungbai mang tongo hake o kok thaini bisingtui chung kha bera sugui tongui mano chung khakchangui tongui mano haini bagin chini mungsa bo kiri thai kwrui obono puila tai nangkukmani kok tangi kaitor bai tongi chini mungsa o kiri thai kwrui tei kaisa teibo chungor Isaiah o bwsabo chung nugo kaitor teibo sao khata baidi tamni hwnba angni ni kaitor aboni bagui chini kha bai thai kwrui nono kitingui ahao jengui tongmarok aborok nugui chini mungsa wana thai kwrui takiridi tawanadi aborok no wansugui muktri thangya tangdi je manjakma je nungmarokno tui tangi hwnkhe kaitor sao angni ni kaitor tei ang nungbai tongo Abraham ni kaitor Isaac ni kaitor a kaitor se chungbai tongo kaitor bini khuk bai pohor wngdi hwnkhe pohor wngkha bini kok bai bose pohor bai mwanak no khakka hwnkhe bo kok rwkha hake abo chini wansukmao kirimung bai kagrwkha kaitor sao khata baidi tamni hwnba angni ni kaitor amoni bagui chini mungsa bo kirina kwrui Isaiah 46 ni chio chung taibo porikhe chung nugo angnono phanrwnai angnono chubanai angnono ani kwplai yak baikhe romui tonai hake aboni bagui chini kwplai kaitor bo kokro bo chungno phanrwnai jefru nung bejwa jora klai tongkhe nung kha dukho nangui klai tongkhakhe nung chuba mung nangui tongkhe kaitor sao bonono chubanai elambago naikhe chung David no samanogo ani chuba chu boroni phai ani chuba chu subraini aroni se phaio hwnui chukha tei sungchano bono sramnai aboni bagui chung bo bini thani se kha bera thai rungmung berem tham
Betangba o sao bokha rusubui subrayungno poito khlaidi tei nini sak simao bokhata beradi tei lopmung berem 24 betang sini o nogo subrayung se ani phan tei ani phoi ang bini thani ani bokha berao tei ani bokha rwchabmung bai khe bono hambai ruwui rwchabo. Hake tinini bagui asomung sithok norok obo hai taibo kaitoni kok khrana bagui o channel no subscribe khlaidi taibo kubun borok ni khunju o sogui tui khe o video no share khlai.